Pisau. Tu ngecamp tu kan, oh, tu. Tu tampek apo? Iyo. Gas, gas. Tu alah, selesai gas, gas tu. Sinan ngecamp, sinan angkek tadi kan. Kan ado dekat gas itu lah. Nesting tu murah, apo? Ado, ado di sekolah, ado. Sekolah ado. Ado nesting? Ado, di sekolah ado. Tingga bali iko je lah, ha. Gas ya lah. Di Blok A 15 ribu ya. Ado di sekolah. 15 ribu. 25 di cik tu ya. Di Blok A 15 ribu. Solok pas naik ka Talang tu. Di tahu eh urang paguno sinan. Tahu eh. Ado lah biar cik lihat. Bagian ka urang eh. Bagian berarti. Kecil lai ya, ado yang padusi mintak ya. Iyo. Dah bakeh ya. Iyo. Tapi ndak ado ciek lah. Ciek lai kan ado mesti. Punyo guru ka ado ciek lai Roni bisa salang. Mesti nggak? Iyo. Kayu enak ado lah. Apo kompor ya? Ado tigo ringgit lah. Jadi derjit. Bayar 2 ringgit. Ana. Ana lihat sini, Na. Dari lua bae rancak ikan ni foto. Op. Mantap, yo.